የኢትዮጵያዊነት መንፈስ ነው ነማ ኩማ ዲበሸኒፍ ኩማ አፍርተሚሸን ያኒ ሚሊዮን ተቆቹ ነማ ኩማ ዲባ አፍሪሸን ተማንቁ ሱብሃንአላህ ሱብሃንአላህ ሁሉም ኢትዮጵያዊ ነው ዛሬ ገብቶ ወጣው እዚህ ቤት በጣም ይገርማል ያ አዳም ፍጥረቱ አንድ አይደለም ወይ ለምን አስር ሆነ የሰው ልጅ ጸባይ የተባለው ነው እዚህ ስር መተሰዳደቡ ማለት ነው ወላሂ ቢላሂ በእናታችሁ ብሎክ አድርጉ block him this dangerous ኮሜንት ከፍቼላችሁ መሰዳደብ ጀመራችሁ አዑዙ ቢላሂ ሚነሽ ሸይጣን ረጂም Mama sabsabiya jira mokab salamu be. ኧረ ዝም አትበሉ ግራ ገባን እኮ ምናደርገው ነገር አጣን ሙሻወሮችሽ ምን አሉ እየጠበቅኩ ነው መልሳቸውን አንድ ከየመን አንድ ከሳውዲ አግቼ እያናገርኳቸው ነው ለጆከርም ልኬለታለሁ እንዲያናግራቸው እና መልሱን እየጠበቅኩ ነው እሺ ሙቤም ሁላችሁም በተለይ ኪያ አስሊ ሁላችሁም እግዚአብሔር ብድራችሁን ይክፈል በተለይ ሀቡ በቃ በዚህ ደረጃ የተጨነቅነው እኛ ለሰው ነው በቃ ሰው ለሚባል ሰው ብቻ ነው እንዳልነው የደከምነውም የለፋነውም ለዚህ ነው ስለዚህ እኛ የራሳችን ቤተሰብ የሆነ ሰው አግኝተናል እዛ ኃላፊነቱን ወስደው ወንድማችንን የሚቀበሉ ልጆች አግኝተናል እኛ ስልክን ሰጣችኋለን ያ ሰው ሄዶ ይቀበላችኋል ጧት ሲነጋ ማለት ነው እኛ መቻችተናል በተረፈ ግን እግዚአብሔር ይስጣችሁ ሁላችሁንም ማለት ነው ቀና ልብ ያላችሁ ሁሉ መንገዳችሁን ቀና ያድርገውና መሰግናለን ሀቡዬ ተባረኪ ሁላችሁ ቴንክ ዩ በቃ ጧት 2 ሰዓት ላይ ጧት 2 ሰዓት ወይ 3 ሰዓት ቀጣቸውና እንለያይ ነገ እንመላለስ በቃ ቀጠሮ ነው ማሲ ሀቡ ፎሎ መልሱ የእንትኑን ቁጥር ላኩልኝ እኔ ችግር የለም ልጁ ያኛም አላቅም ይሄ ያማራውን አላቅም የኛውን አላቅም አገናኛቸው አስሊ እንዴና አርጋ 3 ሰዓት ላይ ይንጋና 2 ሰዓት ሲል በኢትዮጵያ ሙባረክ መልሰህ ትከፍታለህ ወይስ ሀቢባ ቤት እንገናኝ ችግር የለውም ልጁ ስለሚወጣ ከፍትላቸዋለሁ ልጁ ሲወጣ ደግሞ ሀቢባ ቤት ሄደን እንነጋገራለን በለቃ ልጁ ሲወጣማ ሁላችንም እዛ ሄደን እንነጋገራለን በቃ ሀቢባ በሰዓቷ ነገ ፕሮግራም አትያጂ ለሌላ ነገር አትከፈችልኝ ከቅርታ ጋር ነገ ምከፍችልን ለዚህ ጉዳይ ነው አሁን 2 ሰዓት ይበልና ትንሽ እንረፍኛም በቃ 2 ሰዓት ሲል 2 ሰዓት ሲል እኔ ምደውልልሃለሁ እንገባለን እሺ ነገራቸው አስሊ ሰዓት ለመተን ይትሚ ረቢዲ
አሁን ኮንፈርም ያድርገና ነገም እንደገና አዲስ ሀሳብ እንዳይመጣ አሁን ቮይስ ያድርጉ ንገራቸው ጠዋት ንገራቸውና ጠዋት አሁን 2 ሰዓት የኛ ልጆች እኔ ላይ ተውት እኔ አካሉ በቃ እሺ ያው አያታት ተጨቃጨቁ ነበር እኮ እኔ ከመጣ ማንም አልተናገረም ችግር አዎ አስሊኮ አንተ እኮ ትለያለህ አባት እሺ ግንበል ሶዬ ተናደሩ አቡዬ በእናትሽ አለፋውሽ ወላሂ እሺ ግዴታዬ ነው ለወንድሜ ለኢትዮጵያዊ ወንድሞቼ ግዴታዬ ነው እኔም ሰው ነኝ ለሰው ግዴታ ነውና መሲ በቃ መልካም አየ በኋላ ጠዋት 2 ሰዓት ላይ እንገናኝ በቃ ደህና ደሩላችሁ ቻው ደህና ደሩላችሁ ቴንኪው ቆይታ ለብሲሻ ቱሩምባዱ ሀቢባ መሲ ሁላችሁንም ጆከርና አስሊም እንዲሁም ኪያ ወንድማችን ትለያላችሁ እናመሰግናለን ቻው ውጡልኝ አሁን የአጀንዳ ነገ ጠዋት 2 ሰዓት ላይ ከፍትላችኋለሁ ሙባረክ በእናትህ ተኝተህ ሰዓቱ እንዳታስረፍደው ጠዋት 2 ሰዓት አለ ሰማይ ለምን ሀቢባ ያው እዚህ ቁጭ እያልኩ ማለት ነው ዛሬ ለታሪክ እዚህ ላይ አደርቃታለሁ ህይወት ለማጥራት እናመሰግናለን በእውነት አይልሽ ሁላችንም ነው ደግሞ ማለት ቁጥሬን ደውይልኝ ሀቢባዬ እኔ ቁጥር እኮ ፕሮፋይል ስላለ አዎ እደውላለሁ ዋትስአፕ ላይም እኮ በኢትዮጵያ ቁጥር ዋትስአፕ ላይ አወራሁ በኢጂፕት ቁጥር ቀጥታ ደወልኩልህ አንተ ነህ አሁን የኛውን ቁጥር ሀቢባ ብዬ ይዤዋለሁ መቼም ደውለሽ አታጭኝም እሺ በጣም ጥሩ የአስሊን ቁጥር ደግሞ ላክልኝ እፈልጋለሁ ወላሂ አስሊ ቁጥር 90 ቁጥር ቀይሮ ማለት ነው እኔ ራሴ በሜሴንጀር እንጂ ያላገኘው ቆይ እውነትም አስሊ ቁጥር ላክልኝ አንተ ዋትስአፕ ላይ አወራለሁ በጣም እናመሰግናለን ሁላችሁም ተባረኩ ሰላም ቁጥር ላክልኝ ሚውት ይደርታ አባቴ ቁጥር ላክልኝ ሰላም ደሩ ባይ ባይ እሺ ሀቢባቸው ተኝ አራፊ እኔ የምደውልልሽ እርግጠኛ ሁኚና ተኝ ቻው እሺ አስሊ ቁጥር ላክልኝ ሰላም ደሩ እሺ ደህና ደሩ አሜን ደህና ደሩ lakkoofsa kana argi doktor lakkoofsa kan qaban sheemi miti amma namni kumni godhe baal jedham subhanallah lakkoofsa kiyya samiratu furaayini barbaadani ana nama dawwala quturii kana argi dhugumaatuma si barbaadeyyu amma takka tolchitanii takka balleessitanii taballeessitanii isinii himoo wanti godha maarqosii fi kiyyaawaa walitti kaaniif dafa amma akka as jirtanitti jidduu fixaatuma deema leesh walitti aaranii deeman asitti walitti aaree namni kamti deema thank you araara maarqos obboleessa koo tarkaanfii tokko fuulduratti naa deemi kiyyaa obboleessa koo lamman keessanuu kanan akka lubbuutti isin jaalladhudha I am sorry anasitti balleesse maarqos anasitti balleesse kiyyaa anasitti balleesse abbaan dura dhiifama jedhee tokkoffaan jaallata ummata kana kabaja laphee dhiifama qaba abbaan jalqaba miutii baratee kirkirii malee dhiifama jedhee dhugaa in eebbifamadha wallahi inshaallah la likki galcheesin eebbisa yaa rabbi aramu be abshur rakkoon qabaan dhiifama nan gaafadhaan allahu akbar barak yaako thank you ol siyaa qaba barni nagaa barbaanneeti ijoollee keenya ijoolleedhaaf dhiifama jedhi maarqosiin yaako dhiifama jedhiga wallahi maasinuma isatu natti dubbate anaa miti kan itti dubbate bakka dubbiin dubbannu qoyme mubarak miti ani agartee waan nuti dhimma oromummaati annaan haaraa'u beektee maaliif dhimma oromoo kana naarsana kanaafani ijoollee kun waanuma dubbadhe ijoolleen godhan maal godhan safety keessanii fi jennaan oh my god maayim naan jedhe maaliif maayim naan jedhe esa kan jiru beta do you know me la kanam na artena Marcos amaga ifama nemiti ifama jeda fita nemiti dagenyira arginira Marcosiye kiyako amalu balles obolala mangiduti jan ifama kado namni jedhamtu otun la afaan sitti gadi bufne abi sarensi saati demu nama sintane gegesi abo modi tara qabda abo maltatet ummata kashalan Marcos oi lubu Marcos mira kesabe Marcos dhaggeeffadha la Marcos namni kamu arrabstani dhiibtani Marcos mangistiidha mataa isaatti dhaggeeffadha warra itti jalaa malee warra as gubba mubee waa tokko dubbadhu galas dhiisa lama kiyako waa'ee Marcos miti waa'ee Marcos xumurre bar ana dhiifama gaafate Galatomi Marcos dhiifama jedhanis dhiifama wali deemsaa jalqaba
Oi, Irra oi, kiyya. fiigina dhiifama walii deebisa. Maarqos dhiifama gaa deebise. Marcos, bukan nuti qabatee jalqaba dhiifama siin jedhe. Sita kana natti gaara Marcos. Rakkinaan qabu dhiifama. Akkasii mangistii koo. Eshi, kan biraa lammaffaa irratti yaadni an qabu mubee koo yaaduma uuma xiqqoo wayitii beektaa mubee. Sila yeroo fakkeenyaaf ani ijoollee keenya waliin faallaa dhaabadhee fakkeenyaaf Maarqoosii waliin faallaa dhaabataan ture. Turumbadduu waliin faallaa dhaabataan ture. Sana jechuun fakkeenyaaf jira arrabsuun yoo uummata Oromoo kana fayyadate fakkeenyaaf ijoollee keenya badoo keessa jirtu fayyadate ijoollee keenya miidhamtu fakkeenyaaf kan jira har'a nurka jira boris jarri keenya qabuu danda'u si galee arraba ana fakkeenyaaf abbaa namoota keessa jiran hunda caalaa Amaariffaa akka laaxxafeen dubbadha si galee ijoollee keenya hundarra caalaa jechuudha si galee wanni beekuu qabdu osoo nama arrabsuun Oromoo kana fayyadate itti muddina si galee waan tokko bu'aa wayin qaba amma fakkeenyaaf anas taa'ee jedha kana godha waraana sana godha yoon jedhee ajaja dabarse maal bu'aa maalii qaba faayidaa maalii qaba harmee haadha hiyyeessaati boossisii galee boris jarri badoo keessa jiru Oromoon illee kumaatamaan bosona keessa jira qabanii gaafa fidanii numaaf tirfiin isaa si galee nusa simbo maal ture maaliif fagoo deemna yeroo darbe arsii harargee walloo jedhanii yeroo jimmaa farsii faa jedhanii wal qabaa turanii akkam ture inni arsii gidduutti rakkataa ture inni jimmaa gidduutti rakkataa ture kan jira kanaan immoo daraan sanarra darbe keenyallee walitti didichina malee waa waliin goonu jechuudha kun immoo shuutii gochuu danda'u si galee